Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду махкошка. Тахана кхуза Парижехь ду тхо, и пресс-конференци дӀаяьллачул тӀаьхьа, оцу дийнашка дӀабахана болх, что вай нахана дӀа а бовзийча, леррина хиллачу конференцина веана, Брегенцера дина, Австрина хьавеана, оцу вай ассамблеи, нохчийн Европехь ассамблеи куьйгалхо Муртазалиев Мухьаммад ву, тӀаккха пресс-службе куьйгалхо, ассамблеи пресс-службе куьйгалхо Шамиль Албаков ву. ТӀаккха тахана дохун хилларг, лелларг иштта, Мухьаммад, довзийта ду кху иштта. ДӀадола, Мухьаммад, дӀадола. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массаьрга салам-маршалла, вежарий. ТӀаккха вайна и гӀуллакх доладелчул тӀаьхьа цхьацца хабарш хьакхоьхьура, хӀун далур дара, муха далур дара тӀехь аьлла. Цунах иштта дехьара-сехьара кхайкхам а бина, нахе дагадовлар, тхо хӀун дича, муха дича бакъ дара аьлла. И гӀуллакх доладелча массанхьа вай накъосташца зӀене а дара, цаьрца дага а дуьйцуш, хӀун дича, муха дича бакъ дара аьлла. ТӀаккха дежурный гӀуллакх цигара дерг дирзинчул тӀаьхьа, юха Джамбулати, Омари цига дежурный гӀуллакх дийца аьлла бахийтина бара, цигара мэр царна вовшахкхетар ду аьлла бина барт бара. ТӀаккха Джамбулат цунах лаьцна ахьа хьаьжча хезар, жимма дийр дийца. Тхо муьлха дара, стоьмарчу хьалхара де дара иза, цига дахана дара тхо. Цигахь бухахь вай накъостий бара, тӀаккха ас и хӀума хилча, ас кегийрхошка хьалхаваьлла волу Мухьаммади долли, тӀаккха цига ша ас дежурный чу Ӏаш волу Муради, Мурада мэрига рандеву яьккхина, тӀедуьллу дистхир дара, хӀунда аьлча хӀокху тахана кегий нах сецалуш а бац. Аша ас нохчийн хьокъехь харцдерг дийцина, аша кегий нах жимма оьгӀазбахана а бу, вайга, вай къоман цӀарах лелаш йолу ассоциацеш эр ду-кх вай, ассамблея юкъахь ассоциацеш, аша организацеш ю-кх уьш, гӀазкхийн маттахь аьлча, вайна кхетийта, хӀунда аьлча вай ладугӀуш дуьнен тӀехь массанхьара нохчий хир бу царна ассоциацеш хуьлу цкъа. Уьш хӀокху вай ассамблея юкъа йолуш йолу организацеш ю-кх уьш, иштта цхьа а вай нохчийн цӀарах дист хӀунда ца хуьлуш вай, мэри хӀума дӀадовзийта аьлла. ДӀадахча, цигахь бухахь хӀокху французский ведущий, телевидение журналисташ бара, иштта прям вокзалехь дона, тӀенисделира тхо царна. Тхо мичахь ду, тхоьца хьа а баьхкира, цигахь царна вай хьал довзийча интервьюш елира. Йо, оцу мэри неӀаре дахча, мэр машен лаьтташ яра бухахь оха яьккхина. Цу дийнахь видео яра, мэр лаьтташ ву, мэри машен ю, муьлхача вац аьлла, тӀелаца ца хӀоьттира иза дона тӀаккха. Цигахь оцу мэри неӀарехь хуьлуш болу нах буй, вай цаьрга элира, что аша тахана тхо тӀелаьцнехьара, тхо шун гӀуллакх дохьуш даьхнера, тхо шуьгара оьшуш хӀума а дац. Шу кхуза хӀокху гӀали чохь дона, юкъаметтигаш дӀанисъеш, ша мэр заинтересованный хила везаш вара, цундела оха шуьга цхьа берте деана хабар дара оха шуьга. Тхоьгара шуна цхьа гӀо накъост хир долуш. Тхайн къоман тӀехь долу ала дезарг цаьрга дӀаала, шуьгара дӀадахьа, шуьга хьада, иштта юкъаметтигна даьхкина дара. Шуьгара хӀума хьаоьшуш хьал яцара, я дӀа а довзийна, тхо цигара хьаарадевлира. ТӀаккха Мухьаммад волчохь шолгӀа дийнахь цига хьадахкале, митинган бина, префектурега бара вай декларация олу цунах. Задекларировать йинера, хьадахка дезаш хьал дара, цу буьйсанна буьйса ца йоккхуш, тхо хьадаьхки, Ӏуьйранна тхо хьакхаьчча а далий Париже, Мухьаммад дӀалаьцна хиллера цигахь. Ас кегийрхошка хьалхаваьлла, царна дов деш хилла Мухьаммад дӀалаьцна хиллера. ТӀаккха цигара хьаечча телефонаш ю, иштта Мухьаммад дӀалаьцна хилар тхоьга доьзалш а хаийти, кхин вай накъосташ а хаийти. Делахь кхузахь хӀинца йолийна митинг а йолуша, и вахьа тесна цига гӀойла дац аьлла, тхо Ӏаш долуша, митинг а запретить ю аьлла, префектуре телефон тӀе хаам би вайна. И запретить хӀунда дина кхин а, Шамилс, вай пресс-службе куьйгаллехь волчо, цо дуьйцур ду. Тхан префектурица и гӀуллакх толлуш хӀунда ца магийтина, и де дӀадели. ТӀаккха цунна метта хӀара пресс-конференция йийр ю аьлла, вай разных кхузара СМИш ю. Церан журналистийн пресс-конференция мегар ма ду, оха дуьйцу тхайн хьал дӀадовзийта аьлла. И хатта а хаьттина цигахь долу Ӏедалега, цара мегар ду аьлла, цо ма саца дезира. ТӀаккха тхо сагатдора цигахь чубаьхкина болу Мурад, Мухьаммад, кхин болу вай нохчий, оцу юкъахь хилла болу, дӀалаьцна болу ялх стаг вара. Царна сагатдора, цигара хьаечча, цара тхан са а гатдора, иштта тхо дӀалаьцна бу, гӀо де бохуш. Делахь вай царна адвокатан гӀо деш, шина-кхаа гӀалахь меттах баьхна, вай накъостий болу дела, цигахь через адвоката бен вайга хабар ара а де доцу дела, юха цига дӀадахана, ас суд хьалха дӀахӀиттархий, мэри хьалха дӀахӀиттархий, кхин хийцам бан хӀума а доцу дела, хӀокху Францина, кхузара Ӏедална, кхузара нахана вай нохчийн позици дӀайовзийта кхуза Парижехь, оцу пресс-конференцехь, иза коьрта долу дела, кхузахь саца дезира тхо тахханалц. ХӀинца тахана и пресс-конференци чекхъяьлла, цунах дагадеъна Шамилс дуьйцур ду, тӀаккха цул тӀаьхьа вай дан нийят дерг а, вайн тахана билгалдаьлларг а, дуьйцур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, шуна ма-ховра, дӀадахча понедельника денца хатар ихкачул тӀаьхьа, хьаетташ, хӀара дийнахь, иттаза как минимум, хьаетташ журналисташ бара, цаьрца вай яр ду хьал дуьйцуш, цига на месте дежурный вайх, багӀаш бу вежараш царна связи долуш, цига фуд, малд, дар фуд, доцар фуд, узнавать деш, хьотта хӀотташ, юха иза дерриге цу журналисташ царна де обсуждать деш, цаьрга иза дӀа а хоуьйтуш, вай позици, вай ассамблея позици, вай къаман позици цу хьокъехь лаьцна дӀа а дуьйцуш, болх хьабаьбба вай. Юха хӀинца митинг хӀугге аьлла, берриг журналисташ дӀахайтара оха, хӀунда аьлча, эггара хьалха полици иза митинг могаяьй. ТӀаккха цул тӀаьхьа, ши де дӀадаьллачул тӀаьхьа, кхоана митинг я, циггича де Жамбулатига хьадула, полици хьавола веза хьо, префектуре хьавола веза хьо, префектуре хьавеача, митинга гӀуллакх хӀун дац, префекто разрешение лаца митинга аьлла, иза митинг отменить дайтад. Амма и берриг журналисташ уже де корзагӀ баьнна, тхо уже кийча ду, хьадахка шуьца къамел де кийча ду, шу царна къамел дайта лаьа аьлча, тӀаккха царна пресс-конференци е еза вай аьлла, сацам хан тхо. ТӀаккха цул тӀаьхьа, юха зал лехаш. Зал лехаш оха Париже до 22 числа, яр коронавирус бахьана долуш, чӀогӀа де, цхьаккха зал де хуьлу цара де. Запрещённый, предвыборный хан ю, да, предвыборный хан ю, и плюс коронавирус мераш бахьана долуш, зал же де, ерригаш тӀела я. ТӀаккха вай фу даьд, ресторан, бусалба ваша ву-кх иза, ши ресторан чу, иза ресторан тхуна предоставить даь, циггича мел вай журналист хьа а кхайкхаваь, тахана целый дийнахь с 3 часов, с 3 до 7 часов циггича даьгӀа тхо, цу журналисташна къамел деш, прямой эфираш проводить деш, ваши иштта запись еш для нашего канала YouTube. Иштта болх хьабаьбба, тӀаккха циггича, иншаллах, цхьа яха статья ариг йолуш я, известный журналаш, Nouvel Observateur, иншаллах. ТӀаккха прямой эфир хьаяй вай France Info царна. Юха де журналисташ царна къамел де, хаттар, жопаш ден. Иштта болх хьабаьбба, циггича. Суна хьайта, иттех сов хира, юха СМИ шу вай разные интервьюш елла, дӀасаьлла, общей сложности. Суг хаттача цхьа, это число превышает 20, да, цхьа ткъа разные, письменный, письменный есть, печатный прессы, телевидение, радио, кхаа нах интервьюш ени кхуй. Вай махар кхечу махкара связь буш. Кхечу махкара радио, канадский радио, да, например, канадский радио, да, цхьацца российский журналист бара, цо тоже связи буш, но бакъдерг аьлча, российский журналист царна кху болх баь бац. В основном на западную прессу болх баь бац. Иштта шуна ховдолуш, иштта цхьа итог яккхаза хӀунда балха, цига лаьцна вежаршна Дала аьтту боккху сахонца паргӀат богӀал бу, иншаллах. Цига бахачарна, цига хьажачарна, цу гӀуллакхах сагатдечарна, цига маслахьат де гӀертачарна, массарна Дала раьза хуьлда, Дала ший догӀу долу. Дела реза хуьлда, Дала ший догӀу долу вай мел йолчуьнга. ТӀаккха оцу хьолехь вайн махкара диясия вай вежарша дӀакхайкхадина ду цхьацца ахчан гулдан хӀума дан, юридически гӀо даран дуьхьа. ТӀаккха вай а кхуьш дӀаса лелаш долуш кхин а ца кхуьуш, цу гӀуллакхан кхайкхам хӀинца бийр болуш бу, Дала мукъ лахь, шуна дӀабовзуьйтур бу, шуна оха чукхуссур бу и гӀуллакх. И ахча тоже вовшах де хӀума дийр ду вай, Дала мукъ лахь, вайгара дӀа ассамблея цӀарах и кхайкхадийр ду. ТӀаккха хӀинца Джамбулат хойша кхана юха дежурный а уьйдаш, Мухьаммад-Эр хьал тахана суьйранна дийцан цхьацца хабар хьакхетта, цига дӀа а вахана на месте муха ду хаттар дан дагахь ву, цига семьяга виста а хуьлуш, хӀума дийр ду, Мухьаммад, доьзал вайца тахана зӀенехь бара, селхана бара, тахана бара, тӀаккха цунна воккхалчу кӀанте ца оьшу цига дӀадахка, дан хӀума дац, аьлла, иштта къамел дара тахана сан, делахь кхана ваша Дала мукъ лахь, цига ваха гучуван ният ду вай гучудолу цига, Дала мукъ лахь. Цига гучудолу ният ду, юха Ниццера хьал ма дуй вай лаьтташ долу, да? Цунах дика вай это. Цигара а шорта хабарш ду, цигара вай накъосташ дика дай гӀуллакх дӀалелош ду, амма Дала мукъ лахь цигара дӀадахана хьовса дагахь ду, нахе виста а хуьлуш, нахана дӀа а гойтуш, хӀунда аьлча наха все равно хьан тӀе гӀуллакх дӀадахка шу бохуш, цхьацца хабарш хьатоьхна вайга, цига даха а дахана цара дистхила дагахь ду, Дала мукъ лахь, кхана. Кхана сарли кхочур ву кхуьш. Ассамблеи, тӀаккха барт маршо декъаш вай цигахь, хьо деношкахь массо а хенахь долуш дуьйна, цу юкъахь болуш а событешна, Болх беш бу, массо а дийнашкахь болх беш хьаболуш бу уьш, оцу хӀуманна сагатто болуш, делахь вай цига кхидӀа вешка. Да. Вежарий, хӀара санна сингаттам тӀеӀоттабеш, хьагош хӀума вай цхьаъ хилар, вай вовшах тӀекхочуш хиларна. Дела реза хуьлда массарна, Дала шен дуьхьа дойла, Дала Ӏалаш дойла, Дала мукъалахь, дицделла Ӏаш дац шуна, далуш дерг дан хьовсур долуш ду шуна, Дала мукъалахь. ТӀаьхье Дала беркате йойла, массарна а Дела реза хуьлда, аш кхин хӀума олий тӀаккха? Дела, ца тӀаьхьара кхуза тӀетухур дара, аза иштта организацеш, хӀара санна бу. ХӀинца иштта случай хьагучуяьлча, хьагучу бӀаьрг ду-кх вайна, хӀара санна организацеш, хӀара санна ассоциацеш, вай мел чӀогӀа эш. Вай веший мел чӀогӀа эш. Вай веший эш ма долу, вай веший, нохчий, гӀалгӀай, вайнаха, кавказхой, дагестанцаш. Вай веший эшаш, гӀо-накъосталла де дезаш хила деза, иштта организацеш, компетентный нах, ца юкъе водуш, мотт ховш, язде ховш, дош олуш, ахчанца, бохчанца, накъосталла долуш. Вай цхьа ца хуьлий, вай оцу кӀалдусур ду шуна, гӀарч аьлла дац, хьарчу ши могучу беза, накъосталла де деза, алхьамдулиллахӀ, укх хьолахь, Дала мукъалахь, вай иза дӀа а гайтар, иншааллахӀ, кхидӀа а дӀагайтар дан, Дела реза хуьлда массарна. ХӀара хӀума долуш дуьйна вайн билгалбелла кегий нах буй, юридически доьшуш, кхузара вузашкахь, университеташкахь, кегий нах билгалбелла, цхьацца номерш йитина вайгахь. Дика хӀокхеран мотт бийца хууш, хӀокхеран маттахь шера хӀума дӀаала хууш, нах билгалбелла вайн. Дала мукъалахь, хӀинца кегийрхой яц уьш, тӀейогӀу заманчохь хӀара санна хӀумаш вайна хӀокху дехаш мел ду, цхьа а гуш дуьсур дац. Уьш юкъа ву уьш, цаьрца болх бан а нийят ду вай. ТӀаккха кхидӀа а Дала мукъалахь, иштта шен хӀора шен тахана ницкъ кхочург соьга гардалур дара, гардалур дара аьлла, юьстара ца Ӏаш, нацкъара ца Ӏаш, ша-ша вуй хаийта а гӀоьртий, шега-шегара хуьлуш долу гӀо-накъосталла хьакхалур ду а гӀоьртий, хӀокху вай организацина. Царна массарна Дела реза хуьлда, тӀаккха кхин цхьа хӀума ду, аса хӀара Ӏоттаделларг, нохчо Ӏоттаделла делахь а, вай гӀалгӀай вежарий тахана. Дукха хилли, кӀезиг хилли олу вай доху, даха шаьш хӀунда ца хьахийна аьлла, халахеташ берш хуьлу. Вай цу юкъахь мел хилларг, вай хьаха ца вахьа а дохна, вайна ца гуш вац шуна, ца хезаш вац шуна, лелийнарг Дала дуьхьа, Делан дуьхьа лелийнарг довр долуш дац. Нийсонан тӀехь латтадойла вай къам, вайнехан къам, нохчий, гӀалгӀай. ХӀунда аьлча Далла харцо езаш яц. Дала ша-шена массо а ма эла волу АллахӀа ша-шена а хьарам йина и харцо, цхьана стага кхечу стагана тӀехь харцо йича, и муьлхха волахь Дала везаш вац. Цундела Дала Ӏалашдойла вай къам харцонах, ала лаьа суна. Массарна а Дела реза хуьлда, тӀаьхье Дала беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла вай массеран. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله.